Ki, ngalih panci, Ki. Cang mula di mangku, nih. Kéné bukan mangku, eh. Bukan mangku. Ci mayas kéto. Mayas mangku. Né ada. Ini totalitas, ci lagi mangku, ci lengah, ci. Ada. Bukan ci lengah-lengah, né. Ang ini ada mangku. Lah, jadi, oh, ci, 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 ci. Tuh, gitu kan? Aku jadi, jadi itu jelas. Cang, cang di banyak sih. Ah, tadi kéné. Apa namanya? Maserati. Maserati, lo. Mana pengabih, pengabih. Pengabih. Iring jani, iring bapa belajar. Iring jani bapa kemo jani kemuri, nah. Sai bahagia. Jangan, jangan, jangan. Ning, pati ada anjuk di sini. Yén kadén No, pengabih to cara bencong jadi. Orang bencong. Nah, jadi gitu. Ceket. Ceket. Mumpung aku nih, kawan ya, karo. Udah kan udah ninggalin aku. Nah, ya nih. Pas. Ngidang, ngidang, asal kok cocok kan cari nih ngidang. Ya, ngidang. Aku lah sing. Kalau dia kayak. Main itu nang, main apa jalan, apa main apa, main ke sana. Nah, udah. Tuntun nak apa, tuntun nak sing awak jalan. Ratu Bagong, puniki sarana pamuspan sampun sayaga. Sayaga pamuspané, lan jani ka praja, resi tiyang Ida Hyang Widi Agung. Lan jani ka Jero, jero anak lanang. Mangdané nénten cauh-cauh titiang matur. Sapasira pamatihan jeroné, teman kawit saking pananggaran aku. Iya, iya. Sakadi, Déwa Raja, uring taun né, inang sugih, ya. Cari, tegal. Puskesmas. Kos-kos Robin. Tuh, medajo rumah sakit di Maro Pragas, ya. Semeton gelah oleh Nah, ada jani gelah bakal matur, majeng Ida Beli Agung. Ratu, Ratu Beli Agung. Aksamayang titiang. Duaning nénten manut antuk titiang nyanggra pangrauh. Dados lali titiang ring anggan beli. Semeton titiang saking Puri Mataun. Nah, dados sanget ngali. Jani beli mai nakal. Nganggon adi kurang beli, engkén. Ratu Rama Putra, sampunang Ratu ané-ané kénten majeng ring putri titiang, Ratu. Putri, punapi niki wau, Putri? Durusang, Ratu, punapi kayunan? Inggih, Ratu. Beli Agung. Aksamayang titiang. Dados kasenggagang yukti titiang. Mirengang wecanan beli sakadi asapunika. Yén dados tunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang beli. Bilih becik rereh anak istri sané tiosan. Santukan titiang sampun majatu karman ngiring Ida Beli Agung saking Puri Tanjung Pura. Engkén, sing adinya. Pang adi nawang adi. Agung Putra nak bawa mati kena Covid rumah sakit kapal. Agung, perlu bagus. Cek sampun kena kita boleh cek, cuk. Siap, nangis soleh, siap. Cuk. Ya ampun. Dados sué beli nénten rauh beli. Sampun sué titiang jatuh. Nah, semayang ya. Nah, jadi, ibu ini, lan, ajak ke puri, ibu sing tahan, lan, aten. Ayo. Lan, lan, udah mau ke puri, ke aten, neneknya siap, udah, aku ada paling mantap, nah. Siap, Agung. Nah. Nah, setengah lah. Mana kau beli? Udah. Jani kau di puri né, kau. Pun. Oh, ya, kau. Jani mana? Apa dané serana? Apa banten bener level kantor ini? Pajati suka banten suka. Sesari ini kan. Adi sing misi sesari. Wéh, iya, Bang. Sesari sing misi. Iya, iya. Gaé-gaé gitu. Sing siapa? Kayak sesari ini nih, enak deh. Cukup apa nah yang asal bebarang tepuk apa? Asal barang tepuk. Apa dané tutonan? Nyén, nyén ané kalau apa dané nganten nyén. Ibu Agung tiang, eh. Iya pernah dong, anu cica apa cica. Ciroyo daripada. Ané-ané nyaksiang negak, negak, ané nyaksiang negak, negak, negak. Ané nganten negak masih negak. Bareng Rastiti, bareng Rastiti nah. Bapa ke membantu mantro ya. Oh, lagenar, lagenar, lagenar. Nyalanang pawiwahan. Hei! Rajaning Mentaung marep dosa. Sing mirip cai nengengan mata mai marep belah. Raden Ciwakis. Kénkén ci bisa ngucap gelah suba mati kéto. Sang Déwa saha geni. Ratu. Adi, Agung Déwa, Ibu Agung, awak titiang. Titiang jagi pacang muputang wicara puniki. Pang ten bénjangan kaprepahan panjahat niki. Héh, putrané mataun cai. Kéto masih nyai putrané mataun. Patih Agung cai Wisnu. Kénkén. Kadén ci waké suba mati kéto. Amonto dogén pabisan cai né. Bin mani yang dot ci prawirane. Melajah ci malu mai ka Belawa dah. Pang sida ci ngelakuin bangké dengan putra. Yang kéné dogén. Mana dong? Ya. Jok jelema né lah. Rangké gebang aman. Ya. Héi, aman bukit. Oke, oke. Beres, yuk. Beli sué kang mriki, ka puri Déwa. Riantuk ipun I Patih Agung, sané nyangkalang déwék titiang tiga ring tengahing alas Pematan. Ngemasak titiang tan nyuriang. Wénten lantas Ida Hyang Lingsir ring kami. Ida sané ngicén titiang tangga. Kénak titiang kami mangkin. Polih titiang ketemu sareng Déwa. Rasa bahagia yang titiang. Prasida titiang kacunduk ngiring awangan mangkin. Sapunapi, sapunapi kawéntenan beli? Ida Déwa Sumanangsaya. Beli sampun kénak sejati mula. Mangkin, tiang ngrasa itu, titiang jagi nglanturang pakraman yang sareng. Waktu titiang sida ngénter jagat niki sareng ibu. Nah, Tuan, itu masih Paman. Lah, jani mau bisa mau ajak-ajak ini juga. Lane anggo pertiwi, apa ané gaé? Luung gaé, luung tepuk di jagat. Jelék tepuk, jelék gaé. Nika wantah patut pisan, Agung. Ngiring mangkin ngiring. Ring puri atmané baosan, Agung. Sampun ya kénten, ngiring Rari Agung Putra. Santukan Ida Anak Lingsir taler wénten ring puri. Pamit malu ring panjang iki, Pak. Sida pepungkuran rahayu. Sampai jumpa di the next video. Bali Terkini. Bye.